Mata upu se furulima, o mea ua toe folofoloina e le atua ia aperamu. Ua mawai ia mea, ona tulei mai leo le afionga Yehova ia aperamu i le faalinga, ua whapea mai. Aperamu e, aua e te fefe, o au nei o lou talita, o lou tauia matua te le lava. Ona tali atu leo aperamu, le li ie, Yehova, se ase mea e te foa i mai i a te au. Awa e lea isa ufanau, o le ona le tofi lo ua inga o Elisara lea le tamaseko. Ua whape fo i a aperamu. Whauta, ua ele foa i mai i a te au sa ufanau. Whauta foi, e whai ma usuli le tangata ua au mau i lo ua inga. Whauta foi, ua tulei mai le afionga Yehova i a te ia. Ua whapea mai. E le whai lea tangata mausuli. A o le whanaua e oe lava, e whai o ia mausuli. Ua ia au mea foi o ia i whafo, ma whapea atu. Ina e vava aia e ia i le langi, ma e Faitauina fetu. E a whai e mawhaia ona e Faitauina. Ua ia whapea atu fo i a te ia. E whaapea lava lau whanau. Ua whatotua foi o ia ia Yehova. Ona ia ta ua me tonuina mai ai lea i a te ia. Ua ia whetalai mai foi i a te ia. O au o Yehova. O lena au maia oe ai uroi kalitaia. Ina ia fo ina atuai i a te oe le nei lavanu o e whai mau tofi. Ona tali atu lea a ia. Le li ie, Yehova, se ase mea au te iloa i e whai mo tofi le nei nu. Ona whetalai mai lea o ia i a te ia. Au mai ia i a te au se povi whawhine ua tolu o na tausanga. Ma se oti whawhine ua tolu o na tausanga. Ma se mamo e poa ua tolu o na tausanga. Ma se manutangi, ma se tamailupe. Ona avanele e ia o ia mea uma. Ua ia ta isi rua ina i latou. Ma tu ufa afisa nga i ta itasi le itu uma le tasi. Ona itu. A o manu felelei. Ua ia le isi rua ina. Ua felelei fofo i manu fe ai tino manu mamate. Ona tutuli le aperamu ia te i latou. Ua tali ngoto le la. Ona o le ia aperamu o le moe ngase. Whauta foi, o le mata o le pōli uli tele lava ua o i a te ia. Ona whetalai mai lea o ia i a aperamu. Ia e iloa le ia au maula u whanau i le nu ese. E nofo polonga fo i lantou i a te i lantou. E whati ngaina ina fo i lantou e i lantou. O tausanga i e whase lau. O le nu fo i lantou te nofo polonga ai, o te whasalaina. Muli ane, la tau te o mai ai ma le olo tele. A o oe, e te alu antu ma le file mu i o utama. E tanu mia oe pe a e mantu ato e ina lava. A o lona whao tu pulanga, la tau te toi fo i mai ai i nei. A wā ua le ato o toa le anga sala sa amori i nei o na pō. Ua ofo i na ngoto le la, ma ua pōli uli. Whauta foi, o le onga umu ua arua e ai le asu. Ma le la mepa ua mu ua ui le vao na mea sa vailuaina. O le aso lava lea na osi ai le Feagaiga Yehova ma aperamu, ua whapeane. Ua aufo ina mo lau whanau le nei lau ele ele. E afua i le vaitafe o ai kupito e o antu i le vaitafe tele, o le vaitafe o Eufrate lea. O sakeni, masakina sa, masakate moni, masaheti, masaperise, masarafa, o sa amori foi, masakanana, masakirese, masaye puse.